Hola para el canal. Tengo ganas de subir un video de mi rutina. Pues de lo que hago en el día. Entonces, primeramente me despierto, hago ejercicios así. Como pueden ver, estoy solo. Mi rutina hasta que me toca bañarme. Listo, esta es mi rutina hasta que me toca bañarme. Primero, me acuesto, me pongo a ver tele. Los que están dando algo interesante. Pues digo, lo que estoy haciendo con mi vida. Y bueno, mire, estamos viendo Argentina. Deporte con las... Y bueno, mira, golazo. Listo. Vamos a la comida. Y vamos por mi desayuno. Vamos por mi desayuno. Una gelatina. Bueno, hola. Y la sacamos. No me he dicho que se ya. Luego, tengo calderos. No, eso es obvio que no quieres. Pero, mi madre. Típica. Cantaleta. Pero ¿qué le vamos a hacer si ellas son así? Número loco está. Como dice el canción. Dice el mono. Como dice el mono. Bien parce. Soy choqueño. Yo no sé qué estoy haciendo. Vamos a ir a ver. Ah, sí. Ya. Y como ustedes saben, yo desayuno. Y bien juicioso. Vamos a comer. Rico. Thank you, Nippy. ¿Qué pasa? ¡Y no!
No, mamita.